Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen Iswi n JSK, i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen ass-akini, wass 25 furar 2019, anda ad d-nawi kra n yisallen sya u sya, u ad d-nawi diɣenni ɣef leqdic n JSK akked wayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aken ttwaliɣ tebdam tkeččmem, aql-aken i 10 yid-wen, mreḥba yes-wen akken ma tellam. Ad d-nawi kra n yisallen sya u sya, umbeɛd ad nebdu, ma tebɣam, asqerdec ɣef tlufa i icudden ɣer la JSK akked waddal en général, nezmer ad d-nawi ɣef wayen nniḍen diɣenni, ad nessaweḍ ɣur-wen, akka tettwalim, micro ouvert dihina, tzemrem ad tessiwlem, tzemrem ad, amer d lebɣi, akken qqaren, a wi yufan ad tessiwlem s vidéo i axir, anda ad d-tbinem, ad ken-id-nesɛeddi, u ad d-tinim ṛṛay-nwen, ma tebɣam ad tessiwlem kan d tilifun, ulac fell-as. Ihi d acu isallen n wass-akini, ad d-iniɣ kan, la JSK qqlen ileɛɛaben-is ar les entraînements, qqlen ar uheggi deg unnar umenzu n novembre, mbeɛd le stage-nni d-yellan di Tegzirt. Qqlen ass-akini, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen sɣur la JSK, sɣur ttawil n taywant, akka tettwalim, imahat di la photo-yakini, surfet-iyi, ad d-ali, tettwalim Ṣalḥi d yimdukal-is, qqlen ihi ɣer uheggi, ladɣa timlilit ara d-yilin, ma yebɣa Rebbi, ass 2 meɣres akka zdat-neɣ, mazal kra n wussan kan tura, anda ad mlilen contre, ad mlilen d terbaɛt n Sṭif, diɣenni d terbaɛt ara yeɛren s waṭas. Nettmenni kan la JSK ad tuɣal ad terbeḥ timlilin-ines, ladɣa dakini deg unnar umenzu n novembre. Ihi, akka tettwalim tteswira-yakini, ttbinen-d les joueurs détendus, ttqeṣṣiren, ncallah ttun akk iɛekkiren i d-yellan uqbel, i sen-id-yeḍran ladɣa i les matchs iɛeddan, timliliyin iɛeddan. Ncallah ad issinen amek ara rẓen le signe indien, akka qqaren akkenni, de langage sportif ɣur-neɣ. Ihi, akka tettwalim, les joueurs qqlen ttkemmilen les entraînements-nsen di lestad, deg unnar umenzu n novembre, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Timlilit ad d-tili ass wis 2 n meɣres, tteffeɣ wawal sya u sya, imahat yezmer lḥal ur d-ttilint ara, neɣ ad décaler le match, neɣ ur neẓra ara, c'est des rumeurs berk. D acu kan, neẓra belli tarbaɛt n l'USMA i niqal tebna ad telɛeb ass n lǧemɛa, ass amenzu n meɣres, lmatch-ines iddikali ayamma d ass wis 2 n meɣres, axaṭer ass n lǧemɛa, akken teẓram, yeffeɣ-d wawal, yezmer lḥal ad ilint les manifestations akken d-llant lǧemɛa-yakini iɛeddan. Ihi, ma tebɣam ad d-nawi ɣef wayakini, uqbel diɣenni ad d-iniɣ kan belli, ad d-smektiɣ belli Učči ad yexdem l'opération le 19, u diɣenni imahat ur d-yettuɣal ara akka ayamma 7 chur, weḥd-s 7 chur, d wamek, mbeɛd la rééducation akkit, ad d-yuɣal Učči ar lɛeb, nettmenni-as ad yeḥlu. D argaz lɛali, nwala-t, ixdem lmeǧhud-is, nettmenni ad d-yuɣal, c'est un très bon attaquant, malheureusement yeḍra-yas l'accident akkenni, nettmenni-as belli la carrière-ines ur tḥebbes ara, ad ikemmel ar zdat, ncallah ad d-yuɣal u ad yeḥlu. D takini, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac ad nɛeddit ɣer, amek i s-qqaren, les informations culturelles, nuɣal ma ulac ad nɛeddi ɣur-sent. Zgelli yessawel-d Meḥmud, ziɣen Meḥmud iruḥ-d ar daki ar Lezzayer, ḍemɛeɣ isell-iyi-d, ma yezmer ad d-yessiwel Meḥmud, yella i Montréal, iruḥ-d ar daki, xaṭer acḥal aya ur nsell ara, nwulef-it, ladɣa imi aɣ-d-yettawi les informations, yettawi-aɣ-d les statistiques, yettawi-d, yettabaɛ mliḥ le football, waqila, ma d netta neɣ xaṭi. Ẓriɣ anwa i d-yessawalen. Surfet-iyi. Allô? Atan yekkupi. Yekkupi. Voilà. Yessawel-d yiwen, yekkupi, voilà. Donc, nettkemmil tadwilt-nneɣ, ur tqelliqet ara, c'est un travail d'amateur, mais nettesgi ad d-nili, ad nexdem kac ḥaǧa yebnan ɣef wayen lɛali, il y a de la petite information, il y a, ad d-smektiɣ kan iḍelli, yella-d dakini di Lwad Ɛisi, tella-d temlilit anda d-yekka ar tama imḍebbren n la JSK, Mass Isɛed Rebrab, yettwassnen, c'est un homme d'affaires, un industriel, yerza-d ar Lwad Ɛisi, anda iwala le stade, anda iwala amkan anda ara yettwabnu le centre de formation n la JSK, ad t-yebnu Cevital akked la JSK, ad t-bnun, ad t-cerken, win yewwi-d akal, win yewwi-d, ad d-yawi ttawilat, ad xedmen un partenariat, ɣef wayagi d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen. Mass Rebrab yenna-d belli tilufa ddant aṭas ar zdat, imi ixeyyer-d yakan takebbanit ara t-yebnun. Mass Rebrab yenna-d diɣenni belli tamsalt n lemɛawna n JSK sɣur-s, sɣur Cevital, d tamsalt n lwaǧeb, yenna-yak, c'est un devoir ad ɛiwneɣ la JSK. U iḍelli yefreḥ s waṭas imi d-yerza ar umkan, yenna-yak, ass-akini am yennayer, am yennayer wis sin, yefreḥ s waṭas, yenna-yak, nekkini, c'est un enfant de la région, Tagmunt Ɛzuz, d xyar nnas, yenna-d, c'est normal ad iɛawen la JSK, yenna-yak, win ur iḥemmlen ara JSK, d anwa ara iḥemmel? D ayen yessefraḥ, yeɛni, mi ara tesleḍ i Mass Isɛed Rebrab, mebla ccek akk imferrǧen n la JSK, wid iḥemmlen la JSK, awal i d-yenna Mass Rebrab, ad ferḥen yes, ils vont être rassurés ɣef la JSK ar zdat, ad tizmir ad teddu s ttawilat-ines. Yenna-d Mass Rebrab belli iḍmeɛ la JSK ar zdat, d nettat ara yettceggiɛen, ara yeznuzuyen les talents ar tmura n ddunit, mačči d tuɣin ara d-taɣ, ad d-tawi les joueurs bac ad leɛben i les rangs-ines bac ad d-tessali. Nek, mada bina ad nessiweḍ la JSK ar zdat, akka ara teddu. Ihi, yella-d dinna, qeddmen-as-id le projet, le projet yavance ɛla kulli ḥal, yenna-yak nufa-d takebbanit ara t-yebnun, u diɣenni yeṭleb-d yiwet lḥaǧa, yenna-yak abrid-nni yettawin deg ubrid ameqqran n Lwad Ɛisi, l'évitement-nni i d-yezgan gar igran i d-yezgan ar wasif akk d la zone industrielle n Lwad Ɛisi, yenna-yak mada bina abrid-nni ad yettwaxdem bac ad ɛeddin ikumyan, wara t-ixedmen, bla ccek ilaq taɣiwant n Tizi Uzzu, axaṭer amkan yettabaɛ taɣiwant n Tizi Uzzu, d taɣiwant n Tizi Uzzu kan yezmren ad t-texdem, axaṭer c'est un chemin communal, donc d nettat ara t-ixedmen. Tura, acḥal ara yekk bac ad t-xedmen, ilaq ad ɛeǧǧlen tilufa. Ur d-ssawalen diɣenni, ur neẓri ara. Allô? Allô, oui. Ssalamu ɛlikum. Oui, lɛeslama. Anɛam? حبيت نسقسيك. Oui. La machine هذيك تاع الكسكس، شحال كانت في تيزي وزو؟ ما كانش، ما كانش. راك غلط. La machine تاع اسكسو، اسكسو. راك غلط، راك غلط. هو كي يتقلب، واقيلا يتمسخر، معليش، وليت يتقلب ɣef tmacint n seksu. C'est normal. C'est pour ça qqareɣ axir ad tessiwlem s ttawil winat n Viber. Nwiɣ c'est un supporter n la JSK, donc ad s-nǧaweb, voilà. Donc, nniɣ-awen, ana takinin, le centre de formation akkin n la JSK, d ayen ara d-yawin, ncallah, lxir i la JSK, ara d-yawin i la région, ixaṭer ad d-isker akk lxedma di tama-ina, la zone-nni akk i tettwal ad tettdévelopper. Atan actuellement yella yiwen l'hôtel dinna, waḥed 60, waḥed 50 les chambres, i ɣ-d-yenna yiwen ttikin deg l'hôtel-nni, asensi-nni, yenna d acu, akken ulac abrid, ulac, ur iqeɛɛed ara umkan-nni, yella iẓuli, win i t-yebnan yettraǧu, ncallah, ncallah ad tekker fell-as, ad yekker sseɛd-is, akken qqaren nekkni s Leqbayel, neqqar ad yekker sseɛd-is, ncallah, c'est le centre de formation akken la JSK, akken ad yekker akkit sseɛd d igran i yellan ar tama-nni, ad d-ilin un centre de vie dinna, aṭas n leḥwayeǧ ara d-yawin centre de formation akin la JSK, d ayen lɛali, d ayen lɛali, d ayen lɛali. U diɣenni, nniɣ-awen, ayen at abrid-agi, ilaq la commune ad t-ixdem, parce que xas yesɛa yiwen n ttawil bac ad yexdem abrid, u ilaq ad yesɛu, ilaq ad s-yesmeḥ lqanun bac ad yexdem abrid-nni. Llan kra iberdan, bac kan ad t-id-nessefhem wikini, llan kra iberdan, c'est des chemins de wilaya, traversin la commune, le chef-lieu de la commune. Le maire ur yezmir ad iqerreb abrid-nni. Ma yexdem-it, sur quelle base ara yexdem abrid-nni? C'est un chemin de wilaya i iɛeddan i tlemmast la localité-ines. Donc, s wacu i ara t-financer? S le budget, yezmer le contrôle financier ad t-id-irejeter. Sinon, c'est un chemin de wilaya, ur tesɛiḍ ara le droit ad tḍeggreḍ le goudron, neɣ ad teṭṭfeḍ ixeddamen, neɣ winna, c'est les travaux publics, c'est donc chemin de wilaya, c'est la direction des travaux publics. C'est la même chose dihina. Abrid, c'est d baylek ara t-ixedmen, c'est le pouvoir public. Ma neqqar baylek, zik, Ṭṭurk-agi qqaren baylek. Donc, abrid ilaq ad yettwa, ma yettwaxdem ubrid-akini, ncallah, tilufa ad ddunt, ad ɣiwlent, imi ɛla ḥsab akken d-yenna Mass Rebrab, ixeyyer-d même takebbanit ara yebnun le centre de formation akini. C'est une bonne chose. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, c'est l'occasion ad d-tessiwlem. Ma ulac ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Ur ẓriɣ ara, balak llan wid qui sont branchés ar wanda nniḍen, walaɣ dihna yekcem-d Kimo 6, yenna-d bonsoir, bonsoir à Kimo. Voilà. Donc, din nettkemmil, ad uɣaleɣ kan ar kra isallen, isallen deg idles, isallen deg idles, d ayen icudden ar le festival du film amaziɣ, le festival du film amaziɣ ara yebdun ass n 28 akini, ar 28 furar akini, ayama d ass n 4 meɣres, d akini, deg, amek i s-qqaren, deg uxxam deg idles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu. Donc, lḥaqiqa, festival akini, aṭas iɛekkiren ideg iɛac, u il n'arrive pas à développer mliḥ le cinéma. Malheureusement, akkagi, le cinéma du film amaziɣ yesɛa des hauts et des bas. Acḥal d abrid i d-ikkan i festival, llan wid ixedmen les films, qedcen, uzzlen, uqmen. Tagi mi d-yewweḍ bac ad fken le prix akkin, yeɛni, mačči, c'est pas une grande somme, 50 milyun waqila le premier prix, ur t-fkan ara. Ur t-fkan ara, acuɣef? Qqaren-ak le niveau il est faible, le niveau il est faible, umbeɛd ur t-ttaken ara, umbeɛd découragen wiyaḍ. Ncallah, aya ur d-iḍerru ara aseggas-akini. Voilà, teḍra-d une conférence de presse ussan-agi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, iḍelli. Ɣef wayakini, ɣef wid ara d-yekkin, donc le 28 février akini ad d-yili wayakini. Bɣiɣ kan ad d-annonceɣ i tura uqbel ma ulac ad ttuɣ, ass n 8 meɣres i d-iteddun, ad d-yili yiwet lḥefla ilmend usmekti n wass agraɣlan n tmeṭṭut, la Journée internationale de la femme, ad d-yili yiwet n tmeɣra di tama le parc n les Jeux i d-yezgan rrif n Meqleɛ, dakini deg ubrid n Cɛayeb, anda ad d-yekki deg-s Mass, neɣ unaẓur ameqqran Remḍan Meccac. Remḍan Meccac yettɣenni yiwet leɣna, yettɣenni leɣna lɛali, akked diɣenni ad d-yekki win yesseḍsayen Xaled Baraẓar. Donc tzemrem ad tréservim i tura, xas ulac nekkni ɣur-neɣ les réservations, ad truḥem ad d-tḥeḍrem, d ayen ad d-yilin tameddit n wass, ama di ssaɛtin neɣ di lweḥda, ama d 6 n tmeddit, ad tficṭim, ad ficṭin tulawin, en famille ara yettwaxdem wayakini, leqdic-akini, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Ihi, d wikini d ayennat di Lezzayer tamaneɣt, Alger la capitale, ad d-yili ilmend n tmeɣra-yakini, neɣ ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut, ad d-yili tmeɣra tameqqrant di la Coupole, anda ad d-iḥḍer deg-s, neɣ win ara ixedmen lḥefla-yakini, d anaẓur ameqqran Takfarinas, wi bɣan ad yerzu diɣenni ar ilmend n wass-akini, n wass agraɣlan n tmeṭṭut, ass n 8 meɣres i d-yettuɣalen mkul seggas. Donc, ma tebɣam ad d-twalim ayakini. Waki d isallen i wen-id-qeɛdeɣ, i wen-id-heggaɣ, y a pas grand chose, on attend, nettraǧu timlilit akken n JSK contre Qsenṭina, anda, ncallah, ad wen-id-nawi ttṣawar, ncallah ad terbeḥ JSK, ncallah ad nemlil akkit, c'est l'occasion, même ula d kenwi, ma ahat ad d-tuɣalem, xaṭer akka walaɣ tneqsem, ẓriɣ kan zgelli Meḥmud Imulef yettekki-d di temlilin, di les émissions akini, iruḥ-d di Lkanada, acḥal ay ur d-iban ara, iruḥ-d di Lkanada, donc lɛeslama-s, yewweḍ-d ata d akini deg Uqbu, ar ata d akini d wid yettɛicin, la famille ines, yeqqel-d ar tmurt-is, mreḥba yes, lɛeslama-s. Donc nwiɣ ad d-isiwel tameddit akini, balak la connexion diri-tt ɣur-sen, yenna-d zgelli akkagi, yenna-d la connexion. Walaɣ diɣen tessawel-d yiwet teḥbibt l'émission, Massa Amal di Lyon, tessawel-d ula d nettat, donc ur ẓriɣ ara bac ad ssiwleɣ tura, ugadeɣ imahat ad tt-ddiranjiɣ, yessawel-d yeɛni, wi d-issawlen, Alex. Azul. Алло, алло, да. Алло. Здорово, здорово. نعم؟ Заткнись. Здорово, в очках. نعم؟ Заткни лицо свое. نعم، алло. Заткни лицо свое, говорю. Ты даун тупой, ты в очкастый чмо. На громку поставь. J'entends très mal. А, нянь, нянь, нянь. Ай, ай, ай. Алло. Ты чё, чмо лохматое? Ты чё? Internet qwan iderwicen deg-s. Teslam a sin. Ẓer d acu i t-yuɣen. Yufa-d numru, yessawel-d, ur s-id-tuqiɛ ara. Aɣ-iqil Rebbi. Bon, walaɣ en même temps yessawel-d Kiki waqila. Neɣ anwa wina? Normalement, l'émission akka d-kecmen s waṭas, parce que c'est amusant. Asiwel-agi Kiki tura i d-yessawel. Ma d as-ɛiwdeɣ i Meḥmud. Allô. Allô, oui, lɛeslama. Azul fell-ak, Arezqi si Lyon, si Fransa. Lɛeslama-k, anwa akkenni? Arezqi si Lyon, Fransa. Arezqi si Lyon, lɛeslama-k a Arezqi, amek i tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kenwi dinna, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Yella kra i d-tewwiḍ ass-akini? Nefreḥ aṭas, aṭas, le projet-agi i d-yewwi akka Monsieur Mellal, Monsieur Ɛibed, Monsieur Rebrab, on était très, très contents. Eh ben, très bien, eh ben, très bien. Ah, franchement, on était très, très contents, nefreḥ, on a arrosé ça entre nous, dayi, les jeunes akkit, Leqbayel, dayi, iḍelli deg Lyon, nexdem une petite réception, nekni wagar-nneɣ, tellement nefreḥ, bien. Wallah, eh ben, très bien. Eh ben, très bien. Wallah, c'est un plaisir. Eh ben, c'est bien. Txedmem dinna, ayen akka la JSK akkit dinna, txedmem une petite réception. Eh ben oui, on était en quinzaine, une vingtaine de personnes, on a cotisé, newwi-d akkit akka cwiya lgaṭu, cwiya lmeqruḍ, cwiya, kul wa d acu i d-yewwi, nexdem, on a fêté, tayi, Monsieur Rebrab akkit, ur nesɛi, nekni d ixeddamen dagi, ur nezmir ad d-nas. Teẓriḍ amek i txeddmem, akka d asawen. Tamezwarut, ini-aɣ-id anda tettemlilem, bac akkenni, la prochaine fois mi ara tnejmaɛem dinna, ad d-rnun wiyiḍ, bac agraw ad yamɣur. Anda tettemlilem akkagi, dinna i Lyon? Nekni dayi, nettemlil tsemma deg yiwen uxxam, nesɛa garage, nxemm-it bien, c'est un grand salon. Oui. Nettemlil dinna akkit leḥbab, akkit des supporters, akk la JSK, même les supporters, le mobilité, ɣur-neɣ. Anda d-yeṣbeḥ? Anda d-yeṣbeḥ? Bac akken ad t-issinen yimdanen. Lyon, dans la banlieue lyonnaise. Ur nebɛid ara mliḥ, mliḥ f Lyon, on a 20 minutes, 25 minutes de anda i nella. Amek i s-qqaren umkan-nni? Qqaren-as Vienne-sur-Seine. Ah, très bien. Donc, llan wid yellan balak dinna. Est-ce que c'est régulièrement i d-ttemlilem neɣ kan akka exceptionnellement? Wallah, sur winna, nsawal deg tilifun, am la dernière fois, c'était, yessawel-d, nsawel akk i leḥbab, nenna-yas, on va fêter, nekni daɣen, on va fêter ayen i yexdem akka Monsieur Mellal d Monsieur Rebrab, akkit, nnan-as, tsemma tellement nefreḥ, on a fixé un rendez-vous, nemlal akkit dinna. Eh ben, nemlal dinna, teẓriḍ akka par téléphone, par Facebook. Teẓriḍ amek i txeddmem? Akka d asawen, ma tebɣam ad ken-nɛiwen, ticki, parce que nxeddem l'émission akkenni régulièrement, ticki, par exemple, tebnam ad tesxedmem ass n ssebt i d-iteddun, par exemple, neɣ ass n lḥedd, ad ɣ-id-tinim suffisamment à l'avance, ad tt-id-nexdem, ad tt-id-nanonsi, bac ad ẓren anda ara txedmem timlilit-akini, akken ad qwun, llan wid balak ils sont intéressés bac ad kkin yid-wen, ad txedmem aynat, agraw ameqqran. Nekni avec un grand plaisir. D'ailleurs, même tura, atan, parce que nesɛa les activités akkit, nxeddem le sport, ass-agi, yella yiwen nessen-it mliḥ dagi, yebɣa ussan-agi ad iruḥ même Nesɛa, yella yiwen un centre, grand centre de formation dayini, lǧiha-yi anda i nezdeɣ akka-yi. Yebɣa ad iruḥ ɣer lmir, yebɣa ad ixdem un cadeau i la JSK, mais mazal ma ur ndimari wara, ur nebɣa ad nehḍer. Alma tsemma nessuri comme quoi d ṣṣeḥ, on va demander, parce que nekkni nesɛa une association dayi, nexdem association dayini, on va demander, c'est nous qui va as-ifken i lmir ma yella ad ixdem un prix symbolique akka, as-nefk lḥeqq-is, on va les inviter ad ruḥen pour un séjour dayi, neɣ on a parlé pour ça, mais mazal ciṭuḥ kan lweqt. Non, ticki tura kunwi tebɣam, ma tebɣam ad tesmeɣrem tarbaɛt-nwen yettuqamen akka, yettsupportin la JSK, tebɣam ad tesmeɣrem, inwet-aɣ-id à l'avance i weqt ara ten-d-temlilem, bac akkenni ad d-slen, nekkni ad t-id-nehder plusieurs fois pendant, avant ad teḍru temlilit, ad s-inin ass flan, atan ad xedmen di Lyon, deg umkan flan, aya, wid iḥemmlen la JSK ad d-mlilen dihina. Nekkni ad t-id-nanonsi, ad t-id-nɛiwed plusieurs fois, ad nexdem même une vidéo fell-as, ad tt-ttwalin kra n wid ara d-ikecmen, bac ad tesmeɣrem agraw-nwen, ad mlilen watmaten dinna, voilà. Nekkni nexdem l'émission akkenni à cause de ça. Avant, akka sin semaine, 4, 5 jours avant, voilà. Contacter. Voilà. 4, 5 jours avant, contactez-yi s'il faut qu'on fasse une émission spéciale, bac ad d-nini ayakini, ad t-id-nini, bac ad tesmeɣrem agraw-nwen, wa ad tqedcem, ad temlilem, c'est l'occasion, JSK ad tessemlil atmaten, ama d akka, ama i lɣerba, d lɛali, c'est pas uniquement le match. Voilà. Nekkni ɣas deg lɣerba i nella, meɛna toujours nḥemmel les couleurs-nneɣ, nekkni jaune et vert. Bien sûr, d lɛali, d lɛali, c'est une bonne chose. Ɣas akken nettemlil dagi, nettferriǧ en groupe les matchs akkit, nettruḥu en déplacement, netteffeɣ, acḥal aya nruḥ, asmi tella tleɛɛeb deg Paris, nruḥ neḥḍer le match di Paris. Nuɣal-d, nekkni JSK d amennuɣ deg zik. Absolument, d lɛali. Wasmi uqbel ad nas ar lɣerba, nettruḥu, nekki zedɣeɣ deg Bgayet, ttruḥuɣ-d alamma d Tizi Uzzu, ttferriǧeɣ les matchs, llan zik yuɛer lḥal, wina lqella, nettruḥu-d, nruḥ partout did-s, nruḥ ar Wehran, Lḥerrac, 5 juillet, akk les stades n JSK neffeɣ nedda did-s. D lɛali, c'est une bonne chose, ad ken-iɛin Rebbi, c'est une bonne chose. Ma nettabaɛ-itt toujours, toujours nettabaɛ-itt, ur nezmir ara tikwal, ur nezmir ara ad d-nas deg la télé, nettferriǧ deg la télé, nxeddem des groupes. Bien sûr. Des groupes daya, nessawal wagar-nneɣ, ruḥ-d ad nferreǧ lmatch lwaḥid, ruḥ-d, ruḥ-d, ruḥ-d. Ama nufa-d iman-nneɣ deg 20, 25, 30, tikwal yettili lɣaci akk ya. Ulac anda teqqimeḍ. C'est une bonne chose, c'est une bonne chose. Comme lmatch-nni, la coupe JSK Belɛebbas, nferreǧ-it lɣaci, ccɣel am akken ad d-tiniḍ l'équipe nationale i yetturaren, ccɣel win lɣaci d aḥis. Eh ben, c'est très bien. Eh ben, c'est bien, yeɛni. Xaṭi le projet-ayi iɛǧeb-aɣ, iɛǧeb-aɣ mliḥ, mliḥ. D lɛali, c'est vrai, c'est un très, très grand projet. Llan lɛibad ara d-yasen daɣenni, ass-agi deg Fransa, iḍelli d-idimari urgaz-a, yiwen uḥbib-nneɣ. Ils vont ad ruḥen pour la marche-ayi le 5 avec monsieur Rbab. Oui, d lɛali, c'est bien. Ils ont réservé, ẓriɣ lɛibad, les billets, ils ont programmé ad ruḥen si Lyon, ad ruḥen alma d, ad xedmen la marche, u ad uɣalen. Eh ben, d lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik. Akka. Voilà. Merci beaucoup. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tura ma yella kra, ad k-d-nsiwel, voilà, ad norganiser bien. Très bien. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Kečč, ma tzemreḍ ad tdéplaciḍ, avec plaisir. Eh ben, très bien. Ṣaḥḥa, ṛḥem waldik. Merci beaucoup. Avec plaisir. Ṣaḥḥa. Ad ken-iɛin Rebbi. Allez. Aya, ṣaḥḥa. Merci, merci beaucoup. Tanemmirt. Donc, akkagi, ula d kunwi anda tebɣam ad torganizim, ma nezmer, yeɛni, ad nɛiwen kra bac ad temlilem di lɣerba, ad temlilem, ad txedmem akkagi les clubs de supporters de la JSK, d lɛali yiwen, tzemrem ad ten-txedmem. D acu, bac ad tesɛum lɛalaqat d la JSK dagi, lɛalaqat lɛali, ilaq ad taṣlem d la direction n la JSK bac ad txedmem les contacts nécessaires, bac akken ad tesɛum, amek i qqaren, c'est comme une sorte d'agrément. Yessawel-d Alex akini, yenna-yak waqila c'est un Russe. Allô? Слышь, за базар ответишь? Ответишь за базар или нет? Allô? Тебе лицо сломать. Oui. Тебе лицо сломать или за базар будешь отвечать? Je ne comprends rien. Je ne comprends rien, monsieur. Слышь, Испания твоё говно, поясни за шмот, чмо. Je ne comprends rien. Qu'est-ce que vous dites? Лицо сломаю, понял? За базар поясни. Bon, yenna-d winna takini, yenna-d c'est un Russe. Yeɣleḍ waqila, ihedder-iyi-d s le russe, nekk ur fhimeɣ ara le russe, bah, d acu ara s-xedmeɣ? Voilà, je suis désolé, voilà. Walaɣ Naṣer yekcem-d deg le forum-ina, azul a Naṣer, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, lɛeslama-inek. Nhedder surtout, voilà. Walaɣ diɣen Mass Meǧber Ayt Ɛebdellah, yenna-d azul a Mass Belqasmi, je voulais savoir si le stage de la JSK en France est toujours d'actualité. Normalement, il est toujours d'actualité. Y a pas de problème. Bon, wakken yerẓa-d aqerruy-iw. Allô? Я тебе очки сломаю, если ещё раз трубку. Bon, wakken c'est pas la peine. Yeṭṭef kan la ligne, c'est dommage, c'est un Russe i k-yenna Ḥusin neɣ anwa dinna. Voilà. Zgelli waqila ɣelṭeɣ-d, nniɣ-as ad telɛeb la JSK contre Sétif, nniɣ-as contre Constantine. C'est une erreur, ẓriɣ tkurijim-tt. Voilà, vive JSK, vive Kiki Djoudad, yenna-k vive JSK, Mellal Irebreb, voilà. Voilà, donc newwi-d l'essentiel, ma tebɣam ad d-tuxmem, ma tebɣam, bɣiɣ kan nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ yiwen n ṣṣut, un peu, ass-akini deg internet aṭas n leḥwayeǧ yesseḍsayen, yeɛni, yesseḍsayen, sseḍsayen, ṣṣeḥ. Voilà, amek i s-qqaren, d yiwet la photo i d-wwin i tilivizyu n Maṣer, ur nesɛedday kan ṣṣut, ur nesɛedday ara nat, ad s-id-teslem i yiwen weɣyul, ḥacakum akken qqaren, mi aɣyul d aɣyul, netta yebnan la Kabylie, akken qqaren. I Maṣer, nnan-ak yesɛa ṣṣut, lleḥn, mačči am aɣyul normal. Slewt-as-id kan d acu, amek i ihedder weɣyul-agi. Teslam-as-id, waqila aɣyul-agi-nni yettwali tilivizyu neɣ amek, yebɣa ad d-yekki i l'émission-nni The Voice, aṭas i d-yettekkin. Twalam, lleḥn-is, il est un peu bizarre, d ṣṣeḥ. Balak il veut s'améliorer, ma tebɣam ad nɛiwed ad t-id-nesɛeddi, ad s-id-nsel. Ay. أما الآن نذهب بكم إلى فاصل قصير ونواصل. Voilà, c'est télévision n Maṣer i t-id-sɛeddan. Leɛǧeb-agi-nni yesɛa lleḥn. Surfet-iyi, j'essaie de meubler un peu en attendant ad d-yessiwel walbeɛḍ deg-wen, je meuble un peu. Voilà. Donc, voilà. D acu ara wen-d-iniɣ, voilà, donc nettkemmil, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, mreḥba yes. D acu nniḍen i bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ, voilà, c'est tout. Nenna-yas, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà. D acu, d acu, d acu, d acu-t, d acu-t? Tebɣam ad wen-id-awiɣ, ad d-nawi ɣef jdid, amaynut, Ata yerẓa aqerruy-nneɣ. Telmam i d-yessawalen, surfet-iyi, ur semfaham ara même pas. Donc, yettkompozi-d, yettɛawad, yettkompozi-d, yettɛawad, d acu, ur sɛiɣ d acu ara s-nini, ur semfaham ara. Ihedder-d, ur ẓriɣ quelle langue ihedder, voilà, yessawal s Viber, yiwen yerra-yaɣ-d akken, yenna-yak yezmer lḥal d arusi, yefhem-as netta, mais ruḥ, ṭṭef-it-id, d acu yebɣa ad d-yini, ur neẓri d acu ad d-yini, donc ad t-neḥbes kan dakini. Acu ara wen-d-iniɣ? Niqal ad wen-id-hedreɣ, bɣiɣ ad wen-id-hedreɣ ɣef inaẓuren-nneɣ, ɣef wid i d-yessufɣen des albums ussan-akini. Nniɣ-as balak ad nuɣal abrid nniḍen, ass-akini tura ad d-nawi kan akka, ad d-nawi akka ama d 10, nkemmel waḥed ama d 10, wa neḥbes tadwilt-akini, imi tɛeggzem ad d-tessiwlem. Ma c'est l'essentiel, l'essentiel nenna-t-id, voilà, donc, d acu ara wen-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara, il y a des messages, il y a, mačči d yiwet, mačči d yiwet ad t-id-nuqem. C'est toujours le même i d-yessawalen, slem di ṣṣut-is. Rḍiɣ-d aqerruy, ẓriɣ acu ɣef d-yessawal, ur ḥwaǧ ara d-yessiwel, ma yella s le russe, ur tefham le russe, ça sert à rien. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, lweqt yettɛedday, nekk ad d-awiɣ yid-wen ama d 10. C'est un défi. Jebdeɣ-d dihina, jebdeɣ-d les anciens bulletins d'information i xeddmeɣ yiwen zzman, qqareɣ-as Taddart-iw. C'est une petite revue d'un village. Donc, nettawi-t-id, nettawi-d des informations ɣef le village, ama lebɣi les associations ad xedmen akkit le bulletin am akini, d lɛali. Voilà. Donc, le bulletin akini, il y a une page anda llant, c'est des blagues. Les blagues, voilà, dans un restaurant de Tizi Ouzou. Tura ad waliɣ qbel tamezwarut. Ma yella teqwam wid i d-yesmeḥsisen, neɣ heddreɣ kan weḥd-i dakini. Parce que ma heddreɣ kan weḥd-i dakini, wamara. Aha. Akka ttwaliɣ, quand même, aql-iken 17 yiwen. Yenna-ak, dans un restaurant de Tizi Ouzou, un client s'informe après avoir bien rempli son estomac. Ya lḥaǧ, le patron, il s'adresse au patron. Comment vous arrangez-vous avec un client qui ne veut pas payer? Yenna-as, comment? Ah, je lui donne de très bons coups de pied en général derrière. Alors, Inès, alors, donnez-moi deux et réservez une bonne table pour demain. J'aurai pour vous des amis intéressants pour ce prix-là. Voilà. Alors, Inès, Inès, il y a une autre blague. Bon. Ttwaliɣ le forum dinna. Surfet-iyi. Yenna-yak, un homme s'évanouit dans une clinique d'accouchement de Tizi Ouzou en voyant une sage-femme lui faire le chiffre 4 avec sa main. Le médecin qui a réussi à le réanimer lui explique alors que la sage-femme voulait l'avertir que son bébé pèse 4 kilos et non pas que sa femme a donné naissance à des quadruplés. Voilà, c'est une blague, c'est une ancienne blague. Yenna-yak, un immigré en Tunisie. Yenna-yak, donc l'immigré a beau jurer et assurer, Dda Meḥjub, vieil petit paysan, qu'il est émigré en Tunisie. Alors, yiwen wakin i taddart, yenna-yas, anda d-tṣebḥeḍ akka? Yenna-yas, aql-i émigré i la Tunisie. Alors, amɣar-agi n taddart, yenna-yas, émigré i Tunisie. Ah, tessawel-d lweqt-is. Ça n'existe pas. L'immigration i Fransa kan i tella. I la Tunisie, ça n'existe pas. Voilà. Alors, sin yimdukal leḥḥun, ttḥewwisen, xeddmen akka kra, tineggura-yagi xeddmen des randonnées. Nniɣ-ak, umbeɛd leḥḥun, leḥḥun, umbeɛd ufan-d yiwen yizem zdat-sen. Ah, yizem zdat-sen, yiwen deg-sen yeṭṭef-d sac à dos, ijbed-d ssebbaḍ-nni, Allah, Allah, le sport. Dɣa yenna-yas i umeddakel-is, yenna-yas, zeɛma, ihi, ma terseḍ ssebbaḍ-nni, meḥsub ad teǧǧeḍ, ad yeǧǧ izem-nni. Yenna-yas, ala, mačči d netta ara ǧǧeɣ, ad k-ǧǧeɣ keččini. Voilà, c'est les blagues du jour. Akka ttwaliɣ ulac wi d-issawlen. Ala, hata diɣenni la revue nniḍen, c'est Mon Village, taddart-iw. C'est une revue d'association, une association villageoise. I lliɣ xeddmeɣ-tt i taddart-iw nekk, personnellement, qqaren-as taddart-iw. Jebdeɣ-ten-id zgelli, alors ça m'a fait plaisir, nniɣ-as, Allah, ad awen-ten-id-ssekneɣ, ad twalim. Ça relève de la communication, la communication de proximité. Et le journalisme moderne, voilà, d wakini. C'est de petites informations sur le village, sur ses objectifs, d acu i tebɣa tmurt, d acu i bɣan imezdaɣ, et cetera. Kulci yella dakini, regroupé dakini, anda nettawi-d des tas de choses, nettawi-d même les statistiques, même ɣef la commune, nehder-d ɣef la commune, dakini, des sujets de société, taddart-iw, nessufuɣ-itt-id, u nettak-itt gratuitement, sans que, tefka-yaɣ-d la wilaya une petite subvention pour l'éditer, pour l'imprimer dans une imprimerie dakini, yefka-yaɣ-d un prix l'imprimeur-nni, dɣa nessufuɣ-d 500 exemplaires chaque mois. Nekkini ttheggiɣ-tt-id, la revue-akini n taddart-iw, voilà, ha-tt-a dakini, c'est une revue taddart-iw. Voilà, mer d bɣi tudrin akk ad xeddment akkagi. Il y a assez d'informations d lɛali, parce que Facebook akka xeddmen tura. C'est vrai, tudrin akk sɛant des pages Facebook. Sɛant des pages Facebook. Mais la page Facebook ur tesɛi ara, ur ttɣiman ara les archives. Tura takini, il y a des éléments d'information, wayen d-yeḍran i teswiɛt, akka am dakini, asmi yewweḍ Leɛfu Rebbi, Ḥabbi Ɛrab, lmir n Buzgan, ad t-irḥem Rebbi, asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, nessedda-t-id di la revue-akini. Donc ça marque, ça reste avec sa photo u kullec. Donc axir ad xedmen i tudrin, ma iɛǧeb-as ad xedmen deux, quatre pages barakat. Yella dakini même Ḥusin Gasmi, la mort regrettable d'un footballeur, ha-t. Ḥusin Gasmi, ha-tt la photo-ines, la photo la plus répandue teswiɛt-nni, avec un petit mot sur les circonstances, amek yemmut, amek, d acu yeḍran akkit, ahat ad tt-id-tafem dakini, Ḥusin Gasmi, ad t-irḥem Rebbi. Voilà. C'est la photo n Ḥusin Gasmi dakini. Donc ça nous a attristé akkit, asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, on lui a consacré une demi-page, une la revue-akini, ad t-irḥem Rebbi, Ḥusin Gasmi. Umbeɛd, yya-d dakini, poésie, xedmet ɣef Meɛtub, Lwennas. Ya, c'est riche, ɛla kulli ḥal. Nefka-d ɣef lweqt-nni yebda akkit l'ANSEJ, microcrédit. Il y a des tas d'informations, tura tikini teqqim, imi ara teqqim tayakini, c'est quelque chose qui rentre dans l'histoire, parce que akken tebɣuḍ tuqmeḍ, ad tafeḍ leḥwayeǧ-agi yesɛant lfayda, voilà. Donc d wakini bɣiɣ, imi d-jebdeɣ akini, nniɣ-as wellah ad awen-d-hedreɣ fell-as, llant, tella une page les blagues, les blagues, nniɣ-as la wen-id-jebdeɣ, wen-id-ḥkuɣ kra les blagues dakini. Voilà. Donc voilà, tagi, l'erreur est grave. Nxeddem une page les blagues. Voilà. Voilà. Yenna-yak dagi la blague, ma tebɣam ad tt-tesmeḥsem, d lɛali-tt. Yenna-yak, un homme ivre titube et tombe dans la rue, puis se relève promptement. Quelques mètres plus loin, il tombe à nouveau. Il se relève encore une fois et se dit à lui-même : j'ai tout de même de la chance. Si je ne m'étais pas relevé la première fois, je me serais tombé dessus. Iban wakini, qqaren Ḥemmu, a Ḥemmu. Voilà. Donc ad tɛeggzem ad teswim, il est 47, normalement on va arrêter l'émission. Nekkini, si on est un maximum de choses, il n'y a pas assez d'informations à ce qui est. Azekka, ncallah, ad d-uɣaleɣ, ad awen-id-awiɣ ayen. Ilaq kan ad teẓrem belli le match-nni n derby Tajnant akked CRB, ilaq niqal ad yettwalɛab azekka, 29 furar. Finalement, il est reporté à une date ultérieure. Bla ccek, ayen i d-yeḍran akk i tmurt-nneɣ, d aya i yeǧǧan akk leḥwayeǧ-agi ad beddlent. Le match, déjà, yella gar le MCA et le MCO, 22e journée. Il est reporté du 23 février à une date ultérieure. D waki kan i zemreɣ ad awen-id-iniɣ ass-akini, ad awen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ n lmusiqa, lmusiqa n YouTube, anda ad nwalit, wen-sɛeddiɣ kra n les images dakini, la JSK. Ad wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ihi, Ar tufat, d rajit kan qeɛdeɣ ttṣawra-agi bac on va se quitter sur lmusiqa akked les images n JSK. Malheureusement, atan, il y a un petit problème. Il y a un petit problème. Ilaq ad t-id-rreɣ. Voilà. Voilà, iruḥ kul ḥaǧa. Truḥ l'image, ad ruḥeɣ l'image complètement. Surfet-aɣ. Voilà. Malheureusement, c'est les moyens, les moyens sans i ɣ-iḍerru wayakini. Voilà. Ḍerrun-aɣ les problèmes akini, surfet-aɣ kan. Voilà. Donc, on a le problème périphérique, il ne reconnaît pas. La caméra, il a, ça des problèmes. Surfet-aɣ, voilà, ar zdat, balak ad d-nawi des équipements nniḍen. Voilà, teqqel-d. Donc, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa-yagi n YouTube. Wa ad d-nemlil di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Uzzu. D yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel.